gumendere bomo sobati cherusha mumanyi kaba gakobole serikali terusia ekiganja gose terusia chibasiri chikobe kwa ensemo cyo wakanira abarwa para amatem ijimana ketamna gose examination fee kaukwana ime omusikecherusha nyaka bagatabna ekioni kugera chikoba egetire kana gochia ase abaiboli boigo omusikecherusha nigatabna account Nyamira nigo yarene magenderero assignment abuna nere uranyara kaba gagotoria account yeyo chinga kechire bosio robot yoruo rwariganibwa no mulikito Paul Cup Okara ugokwana ase kanyoreke kiarie chieri imeyewa diga yekere nyo chinga kia bwato koboko nyubwe magochase kiombeka makamanyika ntibuna mwaisaka self help group Yerusha niga achire borega hamono kugania gwe serikali kurusia enengo iyo gwakanwa samatemu amanene ali kraskirige 12 na boigo ne kraskiria gya 5 na 3 kurengana muna Yerusha niga ateruna enenge nigo yagendera ko bakonya abange no kurusiwa kwa nigo kuratkunyara ko bago kwirira abantu abange kogendera gwetera engaye nene we discovered nabantu balia ebatale tukuchaka kurusiwa se chikoro kuti examination mata bebo ntwanya kwa na examination for 2013 Wakana tole. Konyora yesterday barusi chwese chirio. Igo twapule tetokateba nganturi kuchikolika report. That is why nateba ngatigangiche kusinda ara kolegas. Kangale no report twalika na man. Baka baira ni chwese chirio abana baitu bagokora amatemo banyore chwese bagende gokora amatemo ndatari gukanibwa. Abarimu bagokora investigation banyore na baramu bagende Nairobi achikotomakeria amatemo. So we represent you also in the national parliament. Ukona bwegekere ekyo Yerusha nigagendere ko bagakugikiria. Uraiwe county Nyamira asekiringa nigo bwirira magendera mange kuratera. Omakungu na atenene kwa ligera bite bigendere tagaki. Tunataka kuona county yetu ikiwa kama county zingine. Si county chinde igabagendere tego kolemere mu buya. Intukira lituko igotore map. Negento boigo kenyara ko bageko egwo kuboka monegati abamenyukuru asayiga batebrenga lichibulio kalira nyara ko baligo konye county Nyamira no ko mubeka abisi omusubati Yerusha mumanyi koba omugavana abakungu tigatokwane mama Yerusha vile nina muona hiyo oyile bana karo kiamaiga tigangara tigeronde aske kucheke bokarare tekene na ifa mama wetu natosha Mwana nyetia mangana ya haka amangana Nyamira muri kunyaigwa kidimure gachio Bola rene ntonyare omo iroma reta gota kamekone yu gosio ngere ke wanda kanyora Yerusha weka bogwani Negento Yerusha aisiore na gotabangano aregeti ase ekerogekyo Igo nacho ko bakore sieme nacho ko kore merema naende ya saga ko ngari baga engakiende tingo tatara yane lakini ujumbe na batigeire tindi ko chikolika rokyo bo women rap around ye no bogara nango chikolikia mongu atesie nyasa tokonye tobwaterane Yinko reporteri getaseni kia uwanje tuikia getembe kuro igastin seme chika nyero kia rie chieri ime ye ewade yega ya kerenye bunga ya North Mugrange County ni ya Nyamira inje igongoro kwa Paul Cup Okara